Medalla Real y Disney on Ice en Chile. Presentamos Medianoche. Así es, ¿qué tal? ¿Cómo están? Buenas noches, bienvenidos. 5 enfermeras denunciaron haber sido víctimas de golpes e insultos también por parte de un grupo de sindicalistas del Hospital de El Salvador. La razón no quisieron ellas aparentemente participar de una huelga. Pablo Tapia con más adelante, buenas noches. Bueno, buenas noches. Sí, denunciaron que habían sido unas 100 personas las que llegaron hasta acá, hasta aquí, en la ciudad de Geriatría, a realizar una movilización, una manifestación con bombos, también unas pulseras, gritando algunas consignas y golpeando a parte del personal que trabaja en este lugar. Ahí vemos imágenes como estas 5 enfermeras que están saliendo desde la situación chilena de seguridad en El Salvador y llegaron a constatar lesiones porque ellas mencionaban haber sido agredidas por parte de este grupo, quienes les pedían a ellas La mami parece león.